Hari ini aku mau masukin squishyku di dalam lemari. Oke, ayo langsung masuk di Instagram. Oke guys, squishy-squishy-nya tuh ada yang ini, My Melody, Peach, White Melon, Pure White Limes, Tutorial Dasha Hey Hell, Red Panda. Oke, ayo kita taruh. Oke guys, ini squishy-squishy-nya udah di Tidak ada orang bapak foto. itu tuh di dalam. Ini belum slow, baru aku masukin. Udah mulai slow loh. Oke guys, kita tunggu ya. Tapi guys, kalau kalian tahu harum-harumnya itu apa, komen di bawah ya. Subscribe-nya harus komen. Awas kalau nggak komen ya. Kita tunggu 5 menit aja. Tunggu stasiunnya kayak gimana. Udah membeku. Udah mulai membeku hampir. Dikit lagi udah. Dingin banget lah. Ini aku punya jagung. Iya, kita lihat lagi ya. Ini masih guys. Kita ini lagi. Oke guys, aku ini baru mau mandi. Oke guys, aku udah mandi. Udah mandi, tinggal kita tunggu stasiunnya dulu ya. Oke guys, ini aku udah ganti. Oke, kayak My Melody kayak gini. Kayak My Melody ini kan, bajuku. Kayak My Melody sih. Itu kan My Melody. Guys, udah membeku loh. Kayak yang My Melody ini kayak udah beku. Bismillah. Oke guys, aku udah ganti. Tadi pakai baju rumah. Ya guys. Sekarang aku udah ganti nih, udah rapi. Cantik kan, kinclong? Enggak. Ayo kita lihat. Ini kayaknya beberapa menit loh. Belum guys. Masih membeku. Ya. Maaf. Cut. Oke guys, aku ini kayaknya udah. Iya guys, udah. Tuh. Dengar kan? Udah membeku nih. Itu kan udah membeku. Ayo guys. Ayo kita langsung aja. Oke guys, kita langsung aja ya. Oke guys, ini squishy-nya. Oke guys, ini tuh udah nggak bisa muncul lagi loh. Enggak lah, ini pastinya masih muncul. Karena setiap pastinya kita taruh di kulkas itu membuat slow squishing-nya. Jadi
Pak satunya kita taruh di lemari kulkas. Ya begitulah, biar slow. Okay guys, therefore now time. Type. Oke guys, ini squishy-nya. Maaf ya udah lembek. Ini udah hair. Kata orang Thailandnya, maaf, itu bukan bahasa. Oke guys, ini ya. Bagus loh. Slow loh. Udah gak bisa kembali loh. Pastinya bisa dong guys. Ini kalau kita pencet kayak gitu, kayak ada gitu, kayak tuh. Oke guys, ini yang heli, aku nggak tahu. Udah lupa apa namanya. Kalau yang tahu komen di bawah ya. Komen di bawah, jangan lupa komen ya. Komen di bawah, jangan lupa. Harus. Ini aku udah lupa namanya apa. Itu tadi nggak slow ya, dikit aja slownya, karena nggak terlalu bisa hairnya gitu. Ini dia push pearls. Aku nggak tahu namanya ini apa, kalau aku lupa lagi deh namanya. Oke, jadi kalau orang yang tahu nama ini nama apa dan harumnya tuh kayak apa, komen di bawah. Langsung aja ya, komen di bawah langsung aja. Oke guys, jangan lupa komen di bawah. Oke. Just share that there, okay? Subscribe-nya komen di bawah. Jangan lupa ya. Bye bye. Peace.